Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wantu lantikantoor di e wooko na a pisi fu migratiebeleid, dati na sama di e komoto na taa kondee e kon tan a ini yu kondee, enke fa sama e komoto na taa kondee e kon tan a Saanan, dan beleid fu a pisi toli de mu sete. Dan den lantikantoor ya so miti ede kon na wan fu seeka a pisi toli ya so, wan internationale organisatie di e seeka sani fu a seefi migratiebeleid ya so, holi wan presentatie gi den fu gi den wantu kaabei fu wooko go moo faawe. A nyun sowtu belasting di belastingkantoor o kon anga en, den kai belasting voor de toegevoegde waarde, BTW, na wan belasting di o bigin taa yali januari 2023. A ini augustus di pasa ya so, dan a ini gaanlanti kuutu osu den naki amba a teke a wet ya so. Na tapu 15 dei fu september dan a belastingkantoor holi wan kuutu nanga den sama di e wooko na telefisi anga radio fu taigi den sani finifini fa a wet ya o wooko èn fa a belastingkantoor o daai go moo faawe. Na tapu 14 dei fu september di pasa ya so a ini Paramaribo osu Dierentuin, dan den tapu a vakantieschoolproject, dati na wan activiteit, wan kon makandaa fu pikinenge di e go a sikoo di ben holi a ini den wiki di pasa ya so, pe den ben tyari den kon a makandaa fu kon leli. A project den ben e kai en Leri nanga Prisiri e tyari bun prakseri. Na so den ben leli den pikin ya so sani. Na a stichting Rumas, ne en ben teke a pisi wooko ya fu du nanga Directoraat Cultuur anga wantu taataa bureau ete fu onderwijs gaanlanti. Na so gaanlanti e piki kondee taki a project ya, dan ala sani fi en waka moi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.